Salam. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahato tu sudah ruas do tamu nomor minggu di Tikion. Horas jala selamat beribadah ma dihita. Alani tapuji matu hatta. Maredde hita siap bukwede nomor 500 sada ayat sada do 2 bukwede adok sautik tapai majo. Musik bo. Manual langsung lanjut tanpa musik daripada baiklah. Tapuji matuhata maredde hita siap bukwede nomor 500 sada ayat sada do 2 RD nomor 500 sada ayat sada do 2. Sangap di Jehovah nasunti buli bagani holongna dantara sami dile honanakna nasasa dai manobus hita jolma pardosai puji ma debata alemanisia las roham sombama debata dapo ton Jehovah nasunti buli marhite anakna Tuhan Yesusi tungso hasuhatan do basa nai marhite
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di porbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amin. Gok asinirohan ni Jehovah do tanoon, marhite-hite hata ni Jehovah do majadi akka langit. Marulupulo mahamu ale akka partigor mga sahon Jehovah. Talup do maredde akka naujur marroha. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami. Namadok mauliati hami tuho. Ala ditaluhon hodo dosa dot hamatean. Marhite-hite hamamatemi. Ala disodani ho tanoman nami. Asa marpakrimon na mangulu kami. Ala ni haheon me. Dakpo labi mabiar kami mida hamatean. Ay hodo ulu nami. Ruasmu do kami. Di pausat kodo kami sian hakolomon tuhati uron. Sian hamatean tuhang uluan. Atong pargogoy mahami mamuji dohot mangoloy ho ari-ari. Mga sahon ho di bagasan haporsyaon na mangulu. Pay masahat kami tulabungmu. Amin. Tapuji tuhata maredde hita siya bukede nomor 650 ayat sada dohot ayat 2. Di pasada holong nai saluhut ngasiai nata jotu sada pakirimoni songon daging ni Kristusi sada do pakirimoni di bagasan panjoni taradoti hasadanito di pinado munida mei. Tangihon hamuma patik ni debata ima patik paonopon dohot lapatanna. Patik paunopon, unang homamuno. Dia do lapatan ni ondo, ikut diheberi rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang kita ulu, mabahin sahit tunasa na mangulu. Ikon roha panguluhod do rohata, dinasa na mangulu. Ido sahakna, atong rak mangidogugo mahita tu debata, lahu mangulaho patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugoy mahami, mangulahon naho barto patik mi. Amin. Tapuji tuhata maredde hita, siya bukede nomor 680 sada, ayat sada do 2. Nomor 680 sada, ayat sada do 2. Ale amang asiroham diau pardo saon unduk doroha kondoan masomba di jolo unang jujur
dosaki sai sal puhon sian rohami amang sai par gogoy maam di hasiang anon ton dim pasar tu ton dikon pamalum rohako sai usehon ton dimi tuan asamonang maralo paru kilon Tato potima dosata tu adopan di debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami nadi banua gidjang pargugu na suatu dosan pardingkan bahasa doho jalaro disaliling nililing na doa sini roham sai marpamuati maroham di hajahaton nami jala sai unang beingot akka dosa nami ai jok do kami mardosa marado pokko jala jok do sungguli kami rimasmu marhite sian pangalasion nami di hatam ale Tuhan Jehovah sai unak paingot-ingot pangalasion nami unang alang asini roham sai rupi mahami ho ale Tuhan debata katuaon nami palua kami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sani dosata para siroha jala pardingkan basa do Jehovah labak tarimas jala para siroha godang dang di bait tu hita hobar tu akka dosata jala dang di baloso tu hita hobar tu akka hajatota songon asini rohani ama-ama mida anakna asini rohani Jehovah diaka namak kabiare ibana hasangapon ma di debata na di kijang. Amin. Tapuji Tuhata, maredahita saya buket de nomor 740 ayat sada dohot ayat 2. Nomor 740 ayat sada dohot ayat 2. Sor ani padati dongolu ni jolmai arion malas ni roham alaba ngomoani
Mapero masori mago namano sakrohai Hapogo sonboy do songgo ise pangaluani Tatap mahalibutongan dukon sapu udani Badan bolong ni rohana isudena jolmai Moloro behali suksum holomhu maliako Osroham dang di sai palu Daho long ni rohana di tanoma panai tatapa halimutonga konsa udani padan long ni rohana di sudena Turupuk epistel di Minggutta Sadarion imanatar surat di ulaun ni apostel Biddutolu mamuka sanaya 12 sahatu 10 sia tajahama marsika soreng ulaun ni apostel Biddutolu mamuka sanaya 12 sahatu 10 sia tajahama marsika soring alai maridai si Petrus nin nama madok natoropi hamu ala Israel buasa longang rohamu midaon buasa kami diberengi hamu songon nahira gugunami sadiri manang hadolaton nami mabahen merdalan halakon alai disodahon hamudo nabadia jala partigori dipangido hamudo lehonon tuhamu pamunui asa alani hapor siaut di guarna do di pargogoy guarna halakon nani ida jalan nanti nadamuna gabe di lehon hapor seon nasien tuhanido hahisaron tu ibana di jolomuna saluhutna alai di pasahut di batado di si napi nabuana hian marhite-hite katani saluhutna panurirang maddok si taon nabirnit do anggo Kristusna atong pauwa jala paula kamuma rohamuna asa tarsesa dosamuna ido sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jalano peosa amin. Tapuji Tuhata, meredehita sia bukede nomor 610 sada ayat sada sahatu ayat 2 bukede nomor 610 sada ayat sada sahatu ayat 2
Matu Yesus saluhut na ngoluki rohanang pambahenaku saluhut na tikiki upasahat matu Yesus saluhut na diriki upasahat matu Yesus saluhut na ngoluki pakeokku matangaku mula lomonai lakanang si manjojaku mangihutot tuhaki upasahat matu Yesus saluhut na diriki upasahat matu Yesus saluhut na ngoluki Tahatidak ma hapor siaut tai songon na hitanidak kon ni dongata sa hapor siaut di sadok purtibion rakma hitamadok au porsea di debata Jakuba ido ama pargugo na suatu dosan na tumopalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jakuba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi asiatot di porbadia adorak sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhumon ni silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubono atoru dung ditanom na mula mangolu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ne debata Jakuba amanai pargugo naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halat na mangulu do namate au porsea di toddi porbadia jala adok sada huria na badia huria katopan yala Kristen akka na badia do dihasani dosa do dihatai na mandok mula mangulu sogot daging ni halak na mate do dihanguluan na sorasuda amin. Tabegema tikting na masa doh nanang masa di Uriatta. Tikting namasa dot nanang si pamasaw ni Uriatta ima di minggu Misericordias Domini nomor 8 gok asini rohani Jehovah do tanoon topik mangulu di bagasan holong ni debata 5 pemberitahuan 5.1 Jemaat baru atau ruas natamba. Terhitung mulai hari ini Minggu 18 April 2021 menjadi jemaat baru keluarga Dohar Arigust Yuda Bancin, Agnes Evi Rosauli Boru Sihaan dan 2 orang anak yang datang dari Gereja Baptis Independen Indonesia Jemaat Betel Kopo saat ini berdomisili di Asrama Polres Cimahi Jalan Cibabat Blok C nomor 25 masuk WEK 4. Dimohon ruas yang baru tambah untuk berdiri di tempat. Terima kasih.
52. Jemaat pindah. Terhitung hari ini Minggu 18 April 2021 telah pindah keanggotaan keluarga Jeffrey Batista Penalosa Panggabean, Inang Fitri C. Nainggolan, dan seorang anak dari WEK 1 ke Gereja HKBP Geraha Harapan Bekasi Timur. 53. Sidi khusus. Pada hari ini Minggu 18 April 2021, gereja kita telah melayani sidi khusus kepada Saudari Dosmaria Meliati Boru Sitomarang pada ibadah pukul 07.30 WIB. 54. Pelayanan pendeta resort. Pada hari ini Minggu 18 April 2021, Pendeta Hasian BMS Purba STH melayani di Gereja GKPI Cimahi dalam ibadah pagi 09.00 dan pukul 10.30 WIB. 55. Kebaktian Padang NHKBP. Pada hari Sabtu tanggal 24 April 2021, NHKBP Jalan Lurah Cimahi akan mengadakan kebaktian Padang ke Ciwidey yang dipimpin oleh Pendeta Dodi Indra Simarmata STH dan Situa P. Silitonga. 56. Ibadah Paskah PWKI. Pengurus DPC Persekutuan Wanita Kristen Indonesia Kota Cimahi akan melaksanakan ibadah Paskah PWKI pada hari Sabtu tanggal 24 April 2021 waktu pukul 16.00 sampai dengan selesai. Tempat Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi. 57. Vaksinasi lansia. HKBP Jalan Lurah menjalin kerjasama dengan Rumah Sakit Ibu dan Anak Kartini pada Larang dalam program vaksinasi lansia. Program ini khusus bagi lansia 60 tahun ke atas yang berdomisili di Kabupaten Bandung Barat. Dilaksanakan screening atau pemeriksaan kesehatan di Rumah Sakit Ibu dan Anak Kartini, kemudian dibawa oleh Rumah Sakit ke Eldorado Lembang, karena di sana dipusatkan pelaksanaan vaksinasi lansia Bandung Barat. Tidak dipungut biaya, bahkan transport ke Lembang ditanggung oleh pihak rumah sakit. Pelaksanaan vaksin dimulai tanggal 19 sampai 23 April 2021. Bagi jemaat yang berminat, dimohon untuk mendaftarkan diri ke Perhalado. Selanjutnya Perhalado akan memberi data ke pendeta, data yang dibutuhkan, nama, nik, tempat tanggal lahir, pekerjaan, dan alamat. 58. Jadwal ibadah Minggu tanggal 25 April 2021. Pukul 07.30 WIB, WEK 4, 6, dan 9. Pukul 10.30 WIB, WEK 1, 7, dan 8. Pukul 16.30 WIB, WEK 2, 3, dan 5. Songolima tik namasa di minggu ta sadarion Tuhat tama nama masuk-masuk. Tapuji matuhatta. Marede kita sebukit de nomor 470 ayat sada dohot namangihut. Bukit de nomor 470 ayat sada dohot namangihut. Hukma tapasahat peliatta naparjulo. Yesus ho na punaa dohot na ado dia go
ni debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikiramu di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhutna. Oras matutu di hamu akamanginang na marminggu secara live streaming di bagas munabe doho sude akka nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mulia tema di pasahat tapasahat tu Tuhan tadi bata sonari hita masuk tu minggu misericordias Domini na marlapatan gok asini roha ni di tanoon jala topik ni minggu ta sadarion mangulu di bagasan holong ni debata. Dalam bahasa Indonesia dikatakan hidup dalam kasih setia Tuhan. Jalahata nauli naneng hupasahat Tuhamu tersurat maisian pesalmen bidu 100 onom membuka maisian ayat sada sahat tu ayat 5 tajahama manginang hatani debata marsika soring mahita. Haleluya. Madok mulia tema hamu di Jehovah ay nabasa do ibana ay rodi saliling-liling na do asi nirohanay. Martua ma akan na mangaradoti uhum na totong patupahon hatigoran. Rakmahita, asahu paidaida hadoharan ni aka na pinilikmu, asahu halason halas niroha ni bangsomi, mamuji-muji rab doho partohami. Dalam bahasa Indonesia Mazmur 106 ayat 1 sampai ayat 5 firman Tuhan begini. Haleluya, bersyukurlah kepada Tuhan sebab ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Siapakah yang dapat memberitahukan keperkasaan Tuhan, memperdengarkan segala pujian kepadanya? Berbahagialah orang-orang yang berpegang pada hukum, yang melakukan keadilan di segala waktu. Ingatlah aku, ya Tuhan, demi kemurahan terhadap umat-Mu, perhatikanlah aku demi keselamatan daripadamu, supaya aku melihat kebaikan-Mu pada orang-orang pilihan-Mu, supaya aku bersukacita dalam sukacita umat-Mu, dan supaya aku bermegah bersama-sama milik-Mu sendiri. Demikian firman Tuhan. Saudara-saudara manginang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sudah do hita tahe mar Facebook tahe? Sudah adong na mar Facebook. Sonari mulai dana pe gelek ku mar Facebook do. Sahat tu nama tua mar Facebook naman maing. Molo Facebookon disido tarida kepribadian ni sasahalak. Adong dua hal kepribadian napi nabua marhite Facebook. Parjolo halak na denggan dan memang memakai teknologi, salah satunya media sosial yang baik adalah ketika orang yang memakai media sosial ini untuk menyebarkan hal-hal yang baik. Jala hal-hal na baik dan disebarkan itu terbukti dengan pemilik Facebook itu sendiri. Molo burjudo jolmana, si tahu na burjudo na ikon postingon da. Anggo hita kana burjudo ate. Ya, akan adingga do ta posting ate. Amin. Asing gali. Oi molo hupuji hamun waing basa nenget hamu mado. Amin. Amin. Berarti na burjudo hamu kan? Hido. Amin. Hido na burjudo hamu to.
Na paduahon boy dohonokku halak na tidak sarupa dan sarupa sifatna doho sifat na nibahenna. Ayadong do julmaon i-posting na dinggan dang cahat satu ngajomlay pitor maburai dang sahat satu ngajomlay pitor di patudu hahibatunda pitor di patudu hahuranganna tuh kana asing ya adong we ali dang ina naik kudokon biasanya hampir ganupari adong do sada peristiwa na penting na dipaingon marhita Facebook tu hita. Mukira hea hita marpoto 4 tahun na lewat, manang mukira marpoto hita adong peristiwa 5 tahun na lewat, 3 tahun na lewat, 6 tahun na lewat. Dungi Roma Facebook topet di hari peristiwa tanggal na hea peristiwa na hea na daulahon di 5, 4 atau 3 tahun yang lalu itu bisa saja diberitahukan kepada Facebook peristiwa penting pada 4 tahun yang lalu, peristiwa penting pada 3 tahun yang lalu. Mungkin akainata mardalani itu lebang ra peristiwa penting durai kan. Marputu mamu bagak doho keluarga 3 tahun na lewat. Dungi tepat di tanggal yang serupa dengan bulan yang serupa. Hola tabuka Facebooki dipaingot hita peristiwa penting pada 3-4 tahun yang lewat dan itu. Dungi tairang, bah, ay nga tulo tahu kabe. Bah, nga nang 4 tahun tabe. Yang itu, molo ulang tahun. Biasanya tiap tahun topek tu tanggal dohot bulan na biasa na tabahin di taunggah di Facebooki jalaroman dong Facebook pitor didok do tu hita selama ulang tahun torin ada toradong do nyanyian selama ulang tahun deh kan mungkin hita sudah do hita mangahi suku-sukuku molo adong di pahingot Facebook tu hita peristiwa lasiroha di 3, 4, 5 tahun na lalu ahadona pertama sekali tadokon marhite Facebooki. Soalnya hudok nak kaningan, bah, mulai hati bah, ngau pak tahu kabe, ngatulu tahu kabe ulau nila sirohon kanido, mukira ulau ni bongo duka cita pe mungkin dipaingot do tu hita, bah, ay ngau nom tahun na salpu HP nunga borhat huamung. 7 tahun na salpu nunga borhat ho inong sian luak portibion. 1 tahun na salpu nunga borhat ho opung sian buat portibion. Ya, makorasi ma sahalam innahitan mukira di bagasan nungi tabagi homma baru tak tulis ma di bagasan postingatai ternyata sudah 5 atau ternyata sudah 4 tahun dan akan yang datang. Alaihiado hita menyadari dung adong peristiwa penting na dipaingot Facebook itu hita 3, 4 atau 5 tahun yang lalu. Selain kita mengatakan bah sudah 4, 5 tahun atau sudah 7 tahun yang lalu. Tai tongjo, ternyata satokit do HP ngoluon. Heran atau nang salpu do Paskah Jumat Agung di tiki masa-masa pandemi alai herana sotahilalan waing nungga 1 tahun lubi pandemion roti tonga-tonga ni portibion heradang terasa waktu sadarion tanggal 10 April minggu naro tanggal 25 habis nama minggu parpudi di bulan April. Masuk nama hita tu bulan Mei, tu bulan 5. Tokin nai marnatal nama. Ada itu? Biasana molo nga bulan-bulan walu ngapitor akka punguani manakapi bah ay tanggal 3 do hita Natal. Inna. Buado hita Natal. Politiki sorodo pe pandemi bah ikon ahado baju ahado kostum natapaki di Natalon baik kon heboh do hita Natalon inna hita do kan alana memang dang terasa tiki
Hamu akan manginang na di haolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Atar songoni majamita na di bagasan minggu sandarion. Misericordias Domini go asini roha do Jehovah do tanoon. Lapatan na jamita di bagasan tikyon, kita diingatkan kembali bagaimana kita selalu bersyukur dalam hidup kita, bagaimana kita selalu bersyukur dalam menjalani hidup kita, apapun yang terjadi, dan kita harus sadar bahwa hidup ini sangat cepat. Ari-ari ningolu tahun hatop mamulus, dang terasa salpudo ari, salpudo minggu, salpudo bulan, salpudo tahun. Ode jamita sadarion. Bagaimana pesalmen, bagaimana pemazmur mengingatkan semua orang yang mendengarkan nyanyian mazmur pada saat ini. Jadi molo pesalmen ini berisikan doa dan nyanyian. Doa pada malam hari, doa pada masa kesukaran, doa pada masa sakit, doa meminta kesembuhan, ya ada. Doa memohon penyertaan Tuhan. Kemudian nyanyian untuk ucapan syukur kepada Tuhan, nyanyian untuk memuliakan nama Tuhan, nyanyian untuk saling hidup yang rukun, itu semua isi mazmur ini. Firman Tuhan saat ini adalah bagaimana nyanyian mengingat bagaimana besarnya kasih sayang Allah, manaringoti hasangapon di debata, karena di semua hal yang dilalui oleh pesalmen, pemazmur dalam firman Tuhan saat ini tidak lepas dari sejarah di mana Allah menyertai umatnya dan menyertai semua orang yang percaya. Karena hidup kita tidak bisa lepas dari sejarah. Hamu kainang ay buahaya do hamu tahe sa hatu cimayon. Ingot tamu dope. Di bona pasogi do hamu tahe tubuh sudi kan? Itu. Buah do tahe parsaha mu natu cimayon. Alani na tua-tua tentara idu nang gudangan disokkan. Alani piddah karejo. Molo ruas sutiki di batu raja. Sato ngah mengalusi edang alani ahayamang alani mangarat to dohami bahasa mangarat to hamo alani haci ni parnguluan anggo sonari tabu dana kodah anak kotaun akara hurang pak beli ini pak beli itu bater pak samanti nuhor SMP dak dana sonari ngamar motor indah kan SMP dak dana sonari ngamar handphone indah ikon ni luar sudi alani zaman nuengon icubi pendongan pitor hak asasi manusia. Jangankan na tua-tua, guru pen jama sonare molo macubit bah pitor masuk televisi do, masuk media sosial do, langsung heboh do akan na asing kan gitu. Jadi hamu sama dia persaha muna, nani usir rohami abang indah. Si mau kusir hamu, benar tua-tua nabi. Alani haci di perunggulan. Bahaya kon. Holang nama aku tebu-tebu, soya rotu saba, soya rotu soko indah kan. Lawas kasaku tahun indah na tua-tua na jolo. Makana lari do amang niat neng marangarato do mar naik ALS mahami neng sahat tu Jakarta alai dang tu ongkos nami di Batu Raja mahami di Turutun ima gudang nuai halakna sukses manuai gudangan di sana sejarah di nguluna jadi terhudok kodo jadi molo ngasongoni isi salah hono munuai ima dah mole ate mari Tuhan pitor nasida do au na sosongodi de bahin na tua-tua kuna jolo dang diusir mukir ramolo dang diusir ya kami sakuta mukir dang dibabas hami alani malas nami dakialau hami tu sama dakialau hami tu porlak mukira dang songno kami terindah dong ale mole ate mak tuna tua-tua diusir hami dipalpal no hami molo dang lau hami tu sama sikola pe hami na maulan diujui dang arong lapu sisipatu pe bah mulai ate Tuhan molo dituhor sehali setahun. Baju pe mulai ate molo dituhor sehali setahun indah. Bapakku satu nama ate
Cemburu doi molo manuhor baju baru hami. Cemburu doi molo manuhor sepatu na baru hami. Ay molo nak biasa do. Ni tuhor baju na. Ni tuhor sepatu anggo sonari. Sali sebulan nama. Sali 2 bulan nama kan. Alani murani dohot alani ya boy dohon holong ni rohani na tua-tua maradopon ya nakonna. Ya. Tidak lepas dari kehidupan sejarah, di mana sejarah pada masa lampau adalah satu hal yang menentukan bagaimana kehidupan Anda di masa yang akan datang. Jadi molo halak na jolo ala di paborhat na haji donasida nang pe sukses ibana di ngoluna, tetapi dia tidak akan pernah lupa bagaimana dia berjuang pada hidupnya pada masa yang lampau. Kecuali memang ngatubu alani hamoraum, ya. Kecuali nasongoni. Makana martua mahita akka namangulu di zaman sunaingon, akan natubu di zaman na lampau. Akan nang matua, akan na satabi, akan na ubanok kita. Alaniaha, ala na memang perjuangan ngulu dihita pada zaman yang lampau. Memang kalau saya melihat tidak sebanding dengan perjuangan hidup anak-anak kita pada zaman sekarang, ya. Angko sonari sudi serba ada, sumara sudi serba nuhor manunda julu. Jangankan manuhor, hepeng pera mau lah teh. Mau do hepeng atong, bapakku na jolo molo ningot, sedih do hepeng marbeng baba, manaku awin na, ni takomu bah, bau bereng, molo dang, molo marperbui cabe ni halak di porlak, na ngawiti pami hinna, 5 mahalakon hinna. Jadi borngin nai, pitor mabuat guni do hami, tonga malam, ngai kerja cabe non, habis sudi, habis sogok nai. Neng mamuti ma parpor laki neng mamuti cabe dan isi cabe nang habis sudah. Iga disalaki ma alena 5 sukses ma sudah. Dang itu. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, pemazmur juga melihat latar belakang kehidupan orang yang percaya. Pemazmur juga melihat bagaimana apa yang menjadi indah, apa yang menjadi enak yang dikecap dan yang dihidupi orang Israel pada saat itu tidak terlepas dari sejarah yang mengukir bahwa keselamatan yang mereka peroleh itu semata-mata adalah karena anugerah Tuhan. Tabo todo songo dia bebal ni halak Israel langi. Tabo todo songo dia bagaimana ya kekecewaan Allah terhadap bangsa Israel pada saat itu. Ya. Maka nasa sitong na molota ida di ayat 6 sahatu ayat 12 digambar hopat pesalmendo bagaimana kasih setia Allah yang selalu menyertai umatnya orang Israel, yang tidak membinasakan umatnya orang Israel. Atik pesala nasida, walaupun mereka dihukum, tetapi kasih setia dan kasih sayang Allah tidak membinasakan mereka. Di ayat 6, nunga martusah ya kami, rabdohot opunami, nunga mangulahon hageduhon hami, nunga majahati hami. Dalam bahasa Indonesia, kami dan nenek moyang kami telah berbuat dosa, kami telah bersalah, telah berbuat fasik. Umma dosa nasida. Tetapi Allah menunjukkan bagaimana jiwa besarnya seperti seorang ayah kepada anaknya. Anak tai jalahi tapi dajal do kan. Au molo adong manukut au bah asik si Mikaelon bedalon torwalusi do toy mamang songon hiad do bapak na nikdo songon hiad do bapak na ay molo hudok ko songon yan molo didok yan dak songon bapak na berarti si sukun na mainang kan ido ale molo hudok kon bah badalon ya songon hiad do bapak na ala na au pe badal hiad do hamu pe badal hiad do kan dang teh na burju do hamu na badal do hamu teh daong na burju hamu bah molo ati mada berarti si Allah itu amin itu ya betul na burju hamu lang burju hamu tidak ada nak
Ida te. Dan kalau kamu mangalo da tua, bah mantap bah. Boleh nanti itu bah. Tohodo ya. Sasongoni ma yanak kota dangi. Amin. Amin. Angku na badal doang. Ya. Mukira kamata pe na badal do tiki na julo, tiki takiling. Asal mau nang badal sonari. Tumago do badal na tiki dak dana daripada badal tiki naung ama. Tiki naung ama. Ida. Dang po wiso ko nito. Itu sebabnya pesalmen pemasmur melihat kebaikan Tuhan karena dia memusatkan perhatiannya bukan kepada amarah, bukan kepada penghukuman Tuhan yang telah mereka terima ketika mereka di pembuangan Babel. Ingat, bangsa Israel melenceng kepada Tuhan dan satu dosa yang utama dibenci oleh Tuhan kepada semua umat yang percaya sampai dengan saat ini adalah jangan pernah menduakan Tuhan dalam hidupmu. Itu dibenci Tuhan. Manoba de batang-ganaan, mabahin akatu si pelebegu dangi, makaholongi arta doho hepeng, makaholongi jambatan. Itu menduakan Tuhan. Ya. Ali adong dope namang ulahuni saat sadar, adong. Nama buah si panganan tu udian, adong. Dak boto, masa do tahe di Cimahioni, daw ngate. Molo hami para samosir, adong do pe sebagian nama apa ini, masa do siang ini. Ibu pisang, ibu kue bolu. Tikina mula kami na terus ada, beta jarah, nina na tuwe beta enak. Dibuan, tuar kue bolu inna, tuahai. Bahasong bonon tu bapak motong dia udah koma dan anong ipon ni bapakku pangalang bulu niku bahasa parang be ngeteng korak sudi ipon nang habis sudi niku buat cara nama bah ini kan sarupa doh mabah sigaret iba sigaret tu pitu ni nama te iba sigaret tu habis dunia sigaret bapak tada do ki anak mo rotusom ngasa tahu anak mon ama tahe song ni mah hisap muti sigaret ina habe matalan sigaret di mana kan itu adong dope mabah ini adong ya. Tetapi pemasmur melihat bahwa penghukuman itu adalah salah satu bagaimana cara Allah untuk menyadarkan umat manusia karena kalau tidak ada hukuman maka manusia tidak akan sadar. Tapi mereka masih bersyukur walaupun Allah membiarkan mereka dan memasukkan mereka di perbudak di Babel selama 70 tahun, Allah tidak memusnahkan bangsa Israel. Odolah si rohani pemasmur. Allah tetap membiarkan mereka hidup di lehot di batah dope iwana sidadalan. Bahkan Allah memperbaharui hidup mereka. Allah memperbaharui kampung halaman mereka yang hancur. Ido makanan di Mazmur 106 ayat 1 ayat 5 tarlumobi di ayat sana dah bahasa bahasa didok madok moliate mahamutu Jehovah aidinggan basana jala rodi saleleleng nado asini rohana. Bahasa Indonesianya mengucap syukurlah kepada Tuhan bahwasanya ia baik untuk selama-lamanya kasih setianya. Makanya adong ngedekan Tuhan Yesus baik untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik. Adong bedi ada. Ya. Kebaikan Tuhan itu ditunjukkan ketika ia murka. Kebaikan Tuhan itu dia tunjukkan ketika dia marah, tetapi dia tidak memusnahkan. Jadi mau dipukul na tua-tua ni hitana jolo. Mau dipas-pas na tua-tua hitana jolo. Mau lihat di dorhonota. Alanya, alani badal ta. Alanya, alani pangkalahota. Tarboto bau marisap ngayara hu cerita honon. Kalasada SMP tarboto mau marisap. HP dong aku sapari-sapa dona babuah hotutu bapakku. Mulak Makarejo, bapakku polisi lalu lintas, si patuna nagejangi, om mana manu jangau, si majojakku na duaon, diikak maun tu gijang,
Si majujuk ku matu toro. Igatung mau sajom. Sampai duduk omakku. Pamate anak mina. Ido lo usi ku pamate. Opak naik gelek ku inna. Bahatahi. Baka diriku awana siakangan 5 hami. Opak naik gelek na. Bang acik ne naroha. Ale dung diri mak rimangan dung magudang iba. Aga mau lihat mak. Ale dung ona huhu mau. Dituar do bajuku. Dituar bajuku. Beta. Kita beli baju. Pilih lamang. Hina. Ipulit do. Hupilin na baga nai. Ini sama kau? Ini. Yalang. Biajak do peo malang bakso. Huhut di podai. Unang besok ni amang dah. Jangan lagi merokok. Sotong marsaya tu ala ni indah do. Dah ini. Ima dah jolo. Ima kebaran dah. Kan? Hati Allah adalah hati bagaimana seorang ayah mendidik anak-anaknya. Itu sebabnya kasih sayang Allah itu akan selalu ada. Murka Tuhan walaupun itu ada, tetapi bukan tetap untuk selama-lamanya. Sarupa hita, isena sa totong, muruk kita tu geleng taganu pari ganu bulan. Tidak ada. Parsato kino do muruk ton marado pun yana kota kan. Jaladang mian muruk ton marado pun yana kota. Begitu Allah. Allah tidak selama-lamanya murka, tetapi kasih sayangnya selalu hadir kepada siapapun yang mau berubah dan yang bertobat. Itu kasih sayang Tuhan. Napa dua hon hamang inang na dia holongan. Didok diturpuk ton martua mak akan mangaraduti uhum. Berbahagialah orang yang berpedang pada hukum dan melakukan keadilan di segala waktu. Dan aki ingoton nadui molo murut natorasna. Alani oka pe murut bapakku, alanion murut omaku. Dangula konon nabi. Dan aki pe ingoton nadui. Molo tungpe di laosi uhum, kalaupun mereka pernah lagi melanggar yang kedua kali, maka mereka akan segera ingat bahwasannya yang mereka lakukan itu salah. Tetapi lebih bahagia jika ada orang yang mengingat apa yang menjadi podanina tua-tuana, nasihat orang tuanya, yang membuat murka orang tuanya, yang membuat marah orang lain di sekitarnya, maka dia tidak akan lagi melakukan kesalahan yang sama, tidak mau lagi jatuh ke lubang yang sama. Itu sebabnya berbahagialah orang yang selalu berpegang terhadap perintah ayahnya. Amsal mengatakan, songni pehatan di bata mertua akan nasibnya uhum. Berbahagialah orang yang melakukan keadilan, yang berpegang kepada hukum dan yang menaati segala perintah Tuhan dan mengingatnya itu di sepanjang waktu hidupnya. Dia akan diberkati oleh Tuhan. Ya. Makanya keunggulan nihita halak Kristen tidak menyia-nyiakan kematian Tuhan Yesus, di mana kita setia dan di mana kita selalu hidup di dalam perintah dan naungan Tuhan. Ya, tidak mengecewakan dan tidak menduakan hati Tuhan di sepanjang waktu hidup kita. Itu dikatakan berbahagia. Tidak ada pernah Alkitab satu ayat pun yang pernah menulis berbahagialah engkau karena engkau kaya, berbahagialah engkau karena engkau memiliki jabatan, berbahagialah engkau karena engkau memiliki kenurunan yang banyak. Tidak. Nang pe di halak Batak hasangapun apa teh? Hasangapun hagabeon dohot hatu ya. Aleh sian nah positif. Hamorau ni tidak selamanya bisa dihitung dengan harta. Hamorau ni bodoh ni ida sian sangat niak kaya nakonda. Hamorau do tongi. Ido makana molo di edeni hita halak Batak anak kokido hamoraun dia bukan harta. Karena harta itu akan habis. Amsal mengatakan harta itu bak seperti burung Raja Wali, burung elang yang suatu saat dia hinggap, tapi suatu saat dia juga bisa terbang tinggi. Danggoi tak kupotai. Tetapi berbahagialah orang yang memelihara firman Tuhan. Ido hamorauna, ido hagabeona, ido hasangaponda. Ya. Dan yang ketiga, amanginang nani holongan di bagasan Tuhan Yesus.
Disudelah sirohatai, karena memang kita mengingat bagaimana Allah telah melakukan hal-hal terbaik. Sama seperti yang saya katakan, di mana media sosial terkadang mereka akan mengingatkan kita dalam peristiwa-peristiwa lampau, peristiwa sukacita yang pernah kita alami. Itu semata-mata untuk mengingatkan bagaimana kita bersyukur kepada Tuhan, karena Dia adalah Allah sumber yang baik dan dari segala yang baik. Di paingot hita di nguluton, kita ada karena Allah itu baik. Jangan lupakan sejarah kehidupan. Untuk itu yang ketiga, dari sejarah kehidupan kita, apa yang mau kita lakukan? Intinya hidup ini selalu harus bersyukur. Moliate. Bersyukur dan alani akalas ni roha. Nggak biasa. Bersyukur bukan karena ada peristiwa sukacita, itu sudah biasa. Tetapi ketika ada peristiwa yang tidak mengenakan pun, ketika ada kesakitan yang melanda hidup kita, dan ketika ada cobaan yang melanda hidup kita, kita harus tahu bahwa apa yang terjadi itu semata-mata tidak terlepas daripada kekuatan Tuhan. Tuhan tidak akan pernah membiarkan kita hidup di dalam segala cobaan di luar daripada kekuatan kita. Allah itu maha baik. Dang di pasobo hita, idobana kita harus bersyukur. Ya. Bersyukur. Tidak ada yang mengalahkan itu. Ketika kita bersyukur, apa buahnya? Menenangkan hidup. Ketika kita bersyukur, apa buahnya? Menghilangkan stres. Ketika kita bersyukur, apa buahnya? Menutupi kekurangan. Ketika kita bersyukur, apa menjadi buahnya? Moga wajah hidup kita akan selalu cerah dan bergairah untuk melakukan apa segala yang kita perbuat. Karena walaupun dalam situasi yang sangat sulit, terlebih situasi pada saat ini, ketika kita bersyukur dan mengucapkan terima kasih karena Tuhan masih setia untuk menyertai kita, maka hidupmu akan selalu dilindungi dengan kebahagiaan yang luar biasa. Namanginang nani holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Manang aha penamasa songon di ede manakaningan 740 siye. Songon sorhani pada tede ho maju sa ayat naya deh. Tabu nakan ede. Musik box 749 ayat 1. Huhut tarimangi hata-hatana. Songon sorhani padati dongolun ni jolmai Arian marlas ni roha alas pangomoni Apero masori mago namano sakrohai apogo samoy na songgo ise pangaluani tatapa halimutongan dukon salpudani padan holang ni rohana disudena jolmai. Hatana terakhir, padan holong ni rohana disudena jolmai. Ya, jadi molo edeon sorhani padati, betul hamu do sorhani padati roda. Molo di pungan ina adong do ede. Songon sorhani pada tinda nana tanda, lupa kata-kata, tapi itulah kehidupan, roda kehidupan. Semua akan berputar, apapun akan terjadi, lasi rohai mai, bawa di roha mai, semua akan terjadi.
Tetapi di atas semuanya itu, badan holong ni rohani di bata, mian mai dingguluta saling. Amin. Matanya kita. Mulia tema ali Tuhan, debata amanami di bagasan anakmu Tuhan nami Yesus Kristus, disaluhut na akadenggan di basa, rodi pangaramotiamu, dohot di pasu-pasum, naung di jalohami sahat tu bagasan tikion, di holong ni rohami ali amang, dihami akan nama kaprosyeho, daladang di pasobuho hami mangulu sahalak nami di bagasan hasyang anon nang pe di akahamaulan alai totong di ramoti hono ngulu nami di pasu-pasu hono jala di padoho hami siana kaparmaraan. Mulia tema Tuhan di minggu Misericordias Dominis di Sadarion, Gok ni rohani Jehovah do sadok tanoon. Ema Tuhan marhite jamita hata nauli naung ditangi hok kami. Asa mangulu hami di bagasan holong ni roham. Ay takas do Tuhan di boto hami. Ubal gado holong ni roham maribakon rimasmu di sadok ngulu nami na jolmo. Sipata Tuhan, olo hami mangulahon salah, mangulahon dosa, alai dang pitor di uhumi ho hami ali Tuhan, alai alani dosa nami di haholongi hodo hami marhite-hite mudarnya anakmu Tuhan nami Yesus Kristus, naung durus di hau pinar silang, laho manesa manubus salah ni hami akan jolma di bagasan hasyang anon. Tuhan mulia tema. Nuaing nunga takas di ida mata nami, di ida roha nami, holong ni roham, nasa totong manarihon ngulu nami o Tuhan, dang olo behami manol soli akan ngulu nami, dang olo behami ali Tuhan, mangula aka ulaon na Solomon roham, dang olo behami ali Tuhan marungut-ungut di saluhun na aka na adong di hami. Alai madok mulia tema hami disaduk liat ningulu namion nang pe susah, nang pe hurang, nang pe adong akasahit na songgop di bagasan ngulu namion, alai digijang ni saluhuna mulia tema diramotiho jala pos rohanami dilihokodo Tuhan akasila siroha dilihokodo akan nauli nadenggan jala dilihokodo Tuhan aka pasu-pasumi hobar tu ngulu nami mulia tema nuai ngali Tuhan pakai mahami asa gabe habaura ni pasu-pasu tu akadungan nami hena humaliang pasu-pasu masude ruas ni huriam ramoti hami saluhuna dohot akan na di bagas nabe na parsidohot dohot hami di ibadah live streaming di bagasan tikion ramoti matotong ali Tuhan padau hami sian parmaraan tarlumobe di pandemi COVID-19 na somar haujungan dope sahat tu bagasas tikion pos rohanami ali Tuhan linggumamu hami di bagasan holong ni roham padomu hami sian akan namasai jala totong hami boy mangula ka ulaun nami atik pe Tuhan ikon oluan nami ima instruksi ni pamaretta nami asa totong hami memakai masker mencuci tangan dohon menjaga jarak ide Tuhan cara ni pamaretta nami asa dau hami sian virus namasai mulia temali Tuhan ruas nataba ima keluarga ni amanami dohar Arigus Yuda Bancin ina nami Agnes Epe Rosauli Borusyahan rap dohot dua yanakon nasida di bagasan Sadarion gabi ruas nataba nasida di huriam AKBP Jalan Lurah Cimahi pasu-pasu ramoti Tuhan ruas ni huriamon pakai nasida ale Tuhan lahu mangulahon hobar tunalomo ni roham songsoni pe Tuhan keluarga Jepri Batista panggabian doho Pitri Cenenggolan nong pidda huria doho ianakonna tu huria GBKP Geraha Harapan Bekasi Timur totong ma ramoti jala pake totong ruas ni huriami Tuhan gabe pasu-pasu tu huria nanasi topoton nasida
Songoni pe Tuhan aka kebaktian padang imana poso bulung dohot persekutuan Galileo imana neng borhat nasida di hari Sabtuon Tuhan ditu ciwide dohot tu pengalengan totong pasu-pasu dongani ramoti pada usian aka parmaaraan ali Tuhan aka ruas ni huriampe namar ulang tahun dohot namar ulang tahun pardonga saripeon Molia tema Tuhan dileoko nasida gajang di umur dileoko nasida lasiroha atau tangamu nabadima na mangaramoti bahwa mamasu-masu nasida na mangalehon silasiroha mangalehon aka nauli di bagasan guruna asa totong maulia madok maulia tinasida disaluhu nakan nasa pabahenan miali Tuhan di bagasan guru nasida jala asa gabe dipakeho ngulu ni ruas ni huriam mi gabe pasu-pasu tuaka dongan nahumaliang Tuhan dinalau mulak pehami dongani hami ramoti hami Tuhan padau hami siana keparmaran manang aha pe Tuhan na diulahu kami di bagasa sadarion manang tu dia pe hami mangalaka pos rohanami saha tu tangamu ngulu dohoto diname asima roham o matang yang nami pasikop mai ale yamang di bagasan anakmu Tuhan nami Yesus Kristus si palua hami martangia kami tudupamu. Amin. Tabuji Tuhan tahu tapasahat mapelian tanah tama tu adupan di bata marede hita buku de nomor 720. Jongjong mahina. Sai pa tau madiriku ale Tuhan Bapa tarhon hina ulimi Tuhan suruh dimi sa
Batangnya koma peliat tadu debata martangnya kita. Ali debata amanami na dibano gijang hono haroruan di saluhu seleho-leho na dinggan dohot nasa ulibasa na maulitus. Hupasahat hami ma sian na nilion mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasiang hami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Asana nile oni oni roti pamata osado gogo ki rodi salu artaku upasahan itu ho naso usato Aliamana mina di Banua Gijang sai pinarbadia maguarmo sai Roma harajamu sai saut malomani roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesa mas dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangucunan palua mahami sian pangago. Dona Bunda Haraja Dohot Hago Rodi Hasana Saele Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaur honma damena tutodim. Amin. Amin, amin, Oras selama hari Minggu mari kita saluda.